Kardom kadokave aphanta, nanglitum aphan Arleng channel ahin pen kardom nangpajirlo. Pini ke jo phak-ok akengsi ke-upji pu. Nanglitum neli video nanglangdun ikver pute nanglitum chini pu ke di, ne behem achojun along horhak kepondun pu. Horhak kepondun amat ok keng nanglongtanglo. Laso a-ok kengsi non ketunpo pulo. Just ke boil chotji, lake ingti jokdunlo neli. Ke tharmit ta joklo. Ingti tharmit jok-et aphi neli harsun hanso ta toksi lapu lang kesodungsi jokdunlo. Jo, lapu dui barlo. Harsun hanso pi-et pen neli non ladak kedang thupo pulo. Ajat ta pipelo don atum, dak ke mosola lahai sitame de. Harsun hanso piece pichotlo, ingti tharmit pilo, lang kesodunglo, anke lapusi boil detpo. Anke jo lapu abang ke antun bom, hapu hi ke ok akeng dang bom, anke jo. Non abang ke themukek kephi, athe ingtang pikpiklo jo. Anke non abang ke lapherklum arvo si hedi ketunji pulo don atum. Lapherklum arvo si kalangdangpo. Ok pran aphan ta mesen. Anke non abang ke phak-ok akeng kachelanglo don atum, menlo jo. Pura angni men prupiklo. Akeng a-taste le kaprek ke di, nanglitum ta cho pulote nanglitum ta taste chinipo. Athu dopik jo, ingti dokde chet si neli ingti kejok. Ke non abang ke la dhuniya patta hedi kepilo, la-anchotlo. Mosola hai pipelo, dak ke pura boil jatlo. Athu dopik jo anta. Hat bar bak siti pabojailo, pura pangduk nep nangsi jo. Men-etlo non ke, wow, angnim kangnim me. Anke non ke pherklum hipi si kalangdangpo pulo. Cooker alonglo lata ketunji, pamen ta prangpo. Hipi anke la pherklum neli rot-etlo, lasi neli pen ta keheveng thulo. Anke ladak ingti jokdunpo, nempo jokdunpo, anke bokbokso hedi, tenta bak jokdunlo neli, pura pathor set nang pulo. Ajat ta pipelo, anke lapu lang kesodungpo, anke lapusi kalangdang dak cooker akupdip chekpo, siti pabojaipo tin bar abak. To tangte neli ta ladaksi video ington-ikkokpo, dome thakme, bye bye.